Үтүө күнүнэн. Ааспыт нэдиэлэҕэ ити кэккэ интэриэһинэй быһыы-майгы буолла. Ол курдук Саудовскай Аравияҕа Россия икки, Америка икки үрдүкү холлоохторо дьэ кэмниэ кэнэҕэс атах тэпсэн олорон кэпсэтиини аҕалаатылар. Бу Путиннаах Трамп көрсүһүүлэригэр бэлэмнэнии чэрчитинэн ыытылынна. Кэпсэтиигэ Украинаҕа уот хайдах уонна хаһан тохтуон сөбүн атах тэпсэн олорон кэпсэттилэр. Маны сэргэ икки судаарыстыба бу сыһыаннаһыылара хайдах буолуохтааҕын эмиэ ырыппыттар дииллэр. Кэпсэтии бэккэ ааста диэннэр өрүттэр сыаналаатылар. Манна даҕатан эттэххэ, ити эйэлэһиини утарсааччы хайда эрэ Зеленскэй эрэ курдук буолан таҕыста. Быыбары ыытабын, ыыппаппын диэн этэр, соторутааҕыта эмиэ аны ыытабын диэн турбут. Ол иһин Трамп кинини диктаторгын, орто байылаах комиккын, быыбаргын ыыта охсуоҥ этэ диэннэр үөҕэр кэриэтэ хаба хаҥарда былырыы ааспыт нэдиэлэҕэ. Аны рейтинэ түөрт эрэ бырыһыан диэтэ, үс сылы быһа тугу гына сылдьыбыккыный, кэпсэтиини ыыппаккаҕын тугу гына сылдьыбыккыный диэн хаҥарда. Дьэ тоҕо Трамп инник диэтэ? Зеленскэй быыбар иннинэ демократтарга ыалдьыбытын эһи билэҕит. Америка президенэ бытаххай дойдулары хам баттыыр, кинилэргэ күүһүнэн өттөйөр адьынаттаах киһи буолан биэрдэ. Урбаанньыта өтөн уруп биэрбит хаччыбытын төннөрүҥ диэн кини баайсар. Хаатар Зеленскэйбит 500 миллиарды биэрдигит диигин даҕаны, бу аҥарын эрэ кэриэтин, онтон өссө аҕыйаҕын биэрбиккит, аны грант диэн биэрбэппин диэн этэр. Трамп кинини уолуктуох курдук, Дьиҥэр Зеленскэй бэйэтэ ити Украинаҕа баар сэдэх редкоземельнай металлары туһаҕа таһаарыахха диэн икки сыллааҕыта аан дойду экономическай форумугар этии этэн турар. Литий, титан, никель курдук бу сэдэх металлары аныгы оҥоһукка барытыгар тутталлар эбит технологияҕа. Билигин Кытай бу аан дойду аҕыс уонча бырыһыанын, тоҕус уонча бырыһыанын тутан олорор дииллэр. Трамп Зеленскэй айахтаппытын иилэ хабан ылла уонна бэл үп миниистирин дьэ Киевка анаан-минээн ыыта сырытта. Зеленскэй бүгүн аҕын көрсүбэтэ, миниистирим кураанах төнүннэ диэн Трамп эмиэ мөҕүттүбүтэ иһиллэр. Билигин Хураҕа ити холуонньа дуогабарын холуонньа дуогабарын баттаһарга чугаһаабыттар дииллэр. 500 миллиард доллардаах бу фонда тэриллиэхтээх үһү, маны барытын Америка хонтуруоллуо үһү. Туох баар ньиэп, гаас, минерал атыытыттан пуортар кытта дохуоттарын аҥарын барытын бу акыйаан уҥуор Амыарыка ылыахтаах үһү. Ол да буоллар, били улахан иэстэрин кыайан хиппэт үһү онтукалара сүүсчэ эрэ миллиардаахпыт диэннэр украиналар хаараллар диэн буолла. Чахчыта хапаастарын улахан аҥараттан биһиги сирбитигэр сытар эбит. Зеленскэй маҥнай оччоҕуна сымыйалаабыт буолан тахсыбыт, аны сирин, уотун, баайын-дуолун барытын босхону үрдүнэн барытын ити Америкаҕа атыылаан бүтэрдэ диэххэ сөп. Ити сэдэх металлары хостуурга кыттыгас аатыран киитэрэй Трамп Украинаҕа эмиэ олоҕура сатыыр, аны Кытайы кытта күрэстэһэр кыахтанар. Ити барыта уот тохтоотоҕуна күһүн быыбар кэннэ бу хаҥа халайааччы сөбүлэһии баттастаҕына эрэ буолар буолар. Быыбары утаран Зеленскэй эмиэ Трамп айаҕар киирэн биэрдэ ити ыыппаппын иҥин диэн итинник аччыгыраһыртаҕына бэйэтин дьонунан Зеленскэйбитин түҥнэрэттэрэллэрэ буолуо дии саныыбын. Хайдах буолан иһэрин көрөн-билэн иһиэхпит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.